Conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, hello, bon dia, happy Saturday. Mi ta spera ku bo tin un bon siman, anto ku ta un siman produktivo or not, whatever it means to you to have a good week. Mi ta spera ku bo weekend a kuminsá bon, anto ku boso ta feeling the holiday season. Anto, um, yes. Sí, mi ta spera boso ta feeling it. Mi sa ku ta druk, tin hopi kos going on. Incluyendo politica, which is why we're gonna continue talking about it this week. Pero mi ta spera cu toch bo ta hañando ruimte pa enjoy cu famia, haci locual cu bo tin cu haci to get into that end of year mood. Um, yeah, logra rond af e cosnan cu bo a kere cu bo mester a rond af e aña aki. And if not, mundo ta sigui draai. Dus si bo no a yega na bo lista di whatever you had in mind for 2024, like you can literally just continue. Nobody is keeping tabs. Maybe just you. Um, but it's okay. It's okay. Mi just kere bisa boso esei. Um, yes, happy Saturday. So, prome ku mi sigui, mi kere bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Awe nos bai papia um, about what might influence non voters to vote or not to vote. Um, so, yes, nos bai papia con hende ku ta un I don't know, should I say infamous or famous non-voter? Um, pero un djis mi ke introduci su mes. Pero um, sí, mi ta sigur hopi di boso, ora ku boso skuch'é den e interview son un tiki um, confused, like, huh, you're interested in politics, but you don't vote. So nos bai puntr'é awe dikon. Um, pero sí, without further ado, danki na Total La, La Roche-Posay and Gain um, for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Anto, yes, mi ta bai over na introduci nos gast. Of, no, ami no. Mi ta bai laga e introduci su mes. Yes. Beach, konta nos ken bo ta, why you're here today. Anto bo ta e... Mi ta kere ku mayoria di nos no echt sa ora un hende no ta vota. Paso, that's not something you would know unless you ask somebody, right? Pero... By now, hendenan ku ta pendiente di politica sa ku bo ta un non-voter. Anto, how does that feel? Like, tell us about it. Well, mi kuminsá na introdusí mi mes. Mi nòmber ta Beach Lama. Esei ta mi alias. Sa, mi nòmber di bèrdat ta Erbert Ruar Harold de la Mare. Yes, e ta un mouthful, so let's just stick to Beach Lama. Òf Lama tambe, esei tambe por. Okay, amo a bisa Lama. I was thinking like. Anyways, aha, sigui. E por ta tur dos, e por ta tur dos. E ta depende kon bo lanta fi kama, komo ta sinti bo, bo por pronunsia manera ku bo ke pronunsia. Got it. Um, ya, ami lo kategorisá mi mes komo obrero kultural. Mi ta bezig den diferente, ami lo bisa, faktor ku tin deber ta maken ku, ya, kultura di Aruba, promove kultura di Aruba. Okay. Um, mi a hasi teatro. Mi a hasi, ya, mi ta forma parti por ehempel di Bon Bini Festival, mi ta mi ta resitá enanan tur djamars. Mi a traha tambe ku Universiteit van Aruba den sierto workshops, kosnan chikit asina. Kiko mas? Ya, obra, mi a menshoná ku mi a hasi obra di teatro na Kas di Kultura. Ah, mi tambe ta ta. Forma parti di Basha Foundation. Ah, Basha Foundation I remember eigenlijk, that. ja, forma parti y eigenlijk funda. Basha Okay, okay. Foundation eh, ku ta hasi Poetry Nights, mi sa si bo ta konosí ku Poetry Nights, nochinan di poesia, ku menen hendenan por bai ekspresá nan mes, sa, loke nan ta sinti. Eh, kiko mas mi ta bezig kuné eh, di profeshon, ja, mi ta tour guide, esei mi ta hasi di profeshon. Okay, okay. Por ta bo tuma mi ta kana rònt aki ai ku mi palito den kaya. Ya, esei mas tantu ta un deskripshon di, ya, Beach Lama, Beach Lama. Anto, di mes, ya, sin lubidá mi ta forma parti di e grupo di e boysnan di Djis pa Hari. Esnan ku konosé Djis pa Hari, check nos out. Nos ta traha sketch, podcast, diferente segmentonan tambe. I, i ya, esei, bo mester. Aki, aya, tur kaminda ñun kaminda, pero semper kaminda nos mester ta, bo sa. I like that. I like that. Okay, so. Bichi mi ta kere ku tin hopi hende por ta ta indeed sa ken bo ta through all of these things that you do. Anto awor aki ya nos hende prata di di politica mi ta kere mayoria di nos ta un tiki mas pendiente di cosnan related to that. Anto ya por ta hendenan a. no tabata conoce bo, anto nan a conoce bo for the first time, anto bo ta e guy den un panel di diferente hostnan cu ta interview diferente politiconan related na e upcoming election. Anto bo ta e hende den e grupo ey cu ta un non-voter. Anto mi ta kere cu esey ta take a lot of people by surprise for many reasons. Mi sa cu tin hendenan cu no ta vota pa motibonan, bo sa di nan belief systems nan. Tin hende gewoon no tin interes den politica, pero mi ta kere den bo caso esey no necesariamente ta e caso. Bo ta come over in ieder geval cu bo ta pendiente di kico ta pasando kinan y rond di mundo. Dus e ta give un tiki mane cognitive dissonance almost ora cu bo ta scucha cu bo ta pendiente, dan bo ta mane pero mi no ta vota. Conta nos un tiki di why don't you vote if you want to share, of course. Anto si esaki semper tabata asina of si e ta algo cu tempo bo a decidi cu, "Hey, bo sa, mi no ta sinti aligned mas, anto I don't wanna do this"? Ja, ta algo cu eigenlijk met de tijd a desaroya. Maar maak mi a forma parti di un eleccion, na 2001. Y honestamente tin diferente factor, pero na e momentonan aki, caminda cu ta e punto principal pa mi ta public participation. M'a ripara cu public participation en general ta hopi, ban bisa aki, ta inexistente. Bo ta scucha hende papia of politiconan ta papia di referendum aki, this and that, cu ta un forma di public participation, sigur sigur, pasobra e ora ta e masa, e hendenan mes, pueblo mes ta bay anto e ta pone su decision si of no. Anto, m'a ripara cu ja, mi no ke, ja, esey ta e unico palabra cu ta bin na mente, the powers that be cu nan no eigenlijk, e ta mustra cu nan no kier public participation. Nan kier gewoon keda cu e, ami lo bisa e control, ami lo bisa e poder. Poder ta sona tiki overwhelming, pero pa nan por keda cu e control, pa nan por yeah, basically run the show. Manera di papia. So mi pregunta pa bo ta, bo ta kere cu hende en general ta comprende con nos democracia ta hinca den otro? Pasobra bera nos tin ruimte pa por haci cambionan, bo sa, anto tin mas direct democracy, dus den e caso di un referendum, etcetera. Pero bo ta kere cu ora hende ta elect nos parlamento, dus awor cu nos ta going into elections, nan ta comprende cu eigenlijk nos ta bezig ta elect hendenan den un democracia indirecto, anto unda cu bo kier pa e hendenan aki tuma the best decisions possible namens nan, bo sa, constituents? Bo ta sinti cu hende ta comprende esey, anto por ta pesey tambe nan no ta pidi pa tin mas public participation, of gewoon por ta nos hendenan no ta comprende cu tin ruimte pa tin mas public mane participation, anto yori pidi p'e of algo asina, no? Ja, por ta tin hende cu no ta aware. Dus gewoon cu hende cu djis no ta aware cu tin other forms of democracy. Osea, dus no tin e conocimento cu pa nan ta this is finite. I mean, this is the ultimate. This is like a final final word on democracy. No tin nada otro cu ta representative democracy. Dus un democracia representativo. Esey ta y mi ta sinti cu loke ta nos pueblo, nos pais a internalisa esey. So that's the be all to end all y a base di internalisacion ey ta por ta un tiki dificil ora cu bo stel voor cu ey tin otro forms of democracy, anto kisas lo ta wise pa nos pensa cu den futuro pa nos por aplica e formanan aki di democracy. Por ehempel, ja, bo, hopi hende ta kick erop ora bo bisa referendum, direct democracy, nan ta pensa di biaha, "Oh, human rights." You're saying, "Oh, so people," no, obviously not. People mm untangible human rights are untangible human rights. Nobody's gonna vote in your decision on who you want to marry or where you want to live, what religion you want to practice. Nobody's, no, we're not saying that. Pero mi por bisa si, por ehempel, un BBO of un BBO aan de grens, maar vota si of no RBC, no? You So tin un direct impact riba nos pockets y no infringing on, right? Exactly. But okay, no, let's get BTW. There is I would say, a way to one, a way to counter what you feel would be unbeneficial for the public, pa e masa of pa e pueblo en general. Pasobra trobe, honestamente, ban ta honesto, ban ta very, very honest. E politico ta un tiki, ami lo bisa, disconnected. The politician usually is not totally connected with the reality that's going on out there. It's a fact. Dus pa nan, nan ta wak, nan ta wak, si nan hasi analysis, so tin si analysis, si nan hasi analysis, nan ta wak, ah no, esaki ta pas aki, aki, aya, aki, aya, theoretisch gezien. Pero praktisch, it's not beneficial for pa e pueblo y tin hende den pueblo ku ta bisa, "Hey, kiko, this is definitely not beneficial for us. We don't feel that it's beneficial for us. Let's put a vote on it." Mi tin two questions. Question away. First of all, mi ta pensa, basta por ta pensa of mi ta pensa mi a scucha diferente politicians when asked on referendum. Basta nan ta bisa un dia prome cos nan ta bin cu ne ta nan no lo kier laga esey den man di hende, dus human rights, right? Vooral e aspecto e anto, like you said, y ami tambe lo pensa, of course, esey no lo ta tipo di cos cu lo bay den un referendum, pero nos tin pais suficiente cerca di nos, manera America, unda cu nos ta papiando di hopi cos cu anos den e bubble aki si ta considera un human right, cu ta end up on a ballot den diferente states, pasobra cu nan ta kere den e forma e di democracia o mi no ta kere e un unfounded fear pa bo por tin esey y mi ta kere ta hopi dependent tambe di e diferente politicians nan cu bo tin ahorita bay ta den parlamento, kiko nan ta sinti ahorita bay por bay riba un ballot, na modo di bisa, di un forma di un referendum y kiko no. Dus mi ta kere cu ideally nos lo kier pensa cu no lo tin ruimte pa tipo di cos aki, but I don't know if we could trust that, pasobra loke cu bo a caba di bisa, e disconnection e so mi ta ripara den politica y no solamente akinan, pero full rond di mundo, bo tin diferente tipo di politicians. Bo tin nan cu bay basta a crea nan bida, nan tin un carera, whatever, nan ta wak algo no ta bayendo bon, anto nan ta sinti cu bayendo den politica por ta un forma pa drecha algo, right? Exactly. Anto hopi biaha nan ta bin pa un temporada cortico tambe. Nan ta cansa. E ta, mi por imagina cu e ta very exhausting y vooral si esey no ta algo cu bo forma bo mes aden. Hopi lihe mi ta kere bo ta realisa cu epale, mi no por handle esaki, anto berdad por ta mi por haci un tiki cambio, pero e cambio cu mi ta logrando no ta worth tur e otro cos cu ta bin cune, right? Anto nan ta end up ta bay back. Y bo tin otro politiconan cu ta career politicians, pero por ta nan studia, I don't know, XYZ, whatever. Mi no ta bisa cu nan no tin un background. Pero e background ey, with the years, ta bira asina irrelevant in my opinion, pasobra mayoria di nan ni un dia a traha in the real world den e bubble ey. Dus tanto bal bo bisa mi cu bo ta, I no sa, let me tread carefully, bo ta un teacher, mi ta sinti hopi teachers, pero ta sinti ta un safe choice. Teachers no sinti bo aangesproken, no? No sinti bo aangesproken, pero by all means, no, real teachers no, pasobra they do awesome work y nan sa cu on Sincere Carolina, nos ta cheering for teachers at all times. Pero, por ta nan studia pa teachers, pero nan sali for di school, nan nunca a duna les, nan nunca a traha na un school, y nan ta bay den politica, anto volgens nan nan ta papiando namens teachers. Maar un cos cu nan sa kiko dolo di manera teachers sa. Anto nan ta career politicians, unico cos cu nan sa ta politica. Con pa handle it den e bubble cu nos ta den, no? Cu ta Aruba, etc. Anto eri mi ta sinti e disconnect ey tambe, anto mi ta bisa, ja, ami, by all means, tin hopi moeite cu esey, pasobra vooral ora bo tin hendenan hopi young ta join politica, mi kier wak hende young den politica by all means, pero mi mester pa bo sali efo anto get to know the real world pero, first. Pero e punto di sali efo tambe no ta, por ehempel, sali efo durante campaña, because again, Ah, si, si. These bo tin nan, bo tin e politico young nan aki ta sali, anto nan ta awoki nan ta sali bay, bo ta wak nan ta cana aki aya ta kiko kiko kiko, pero in feite is just a, how you call it, e ta manera oppervlakkig, no? Bo no tin, bo no tin un real grasp, un real idea of what's going on in the people, in the public. Tin un cos cu sali ultimamente, atrobe, esaki no ta pa verklein, verneder, pa rebaha of pa haci nos democracia of nos gobernantenan chikito, pero ultimamente bo wak e desaster cu tawata tin, por ehempel, na Spaña cu e flooding, cu e awacero cu pasa na Valencia, cu hopi hende a perde nan bida, 200 y pico hende a perde nan bida. Bo mester desastroso, tristo. Yeah, that's a very. Mi no ta bisa cu si nan lo a behave differently no lo ta tin asina hopi disaster. I don't know that, we don't know that. Pero. The point I was getting to is this. E lema cu a sali enanan, e dicho cu a sali enanan ta "Solo el pueblo salva el pueblo". Only the people can save the people. Pasobra uno, response for the aftermath tabata laat. Door di political reasons. Correcto. Pasobra nan no kier baha cabes, nan tur pidi help. Dos, e warning system, dus e sistema di advertencia tabata lax, trobe burocracia, government, tur e cosnan ey. Y ki ta pasa, e manera bo ta wak e ora ey, e disillusion ta drenta den e hendenan, den e pueblo y nan ta ripara atrobe cu, ey, ta nos so por yuda nos mes den manera di papia. Y esey ta un otro parti cu mi ke añadir ariba e public participation, cu nos no tin cu constantemente depende ariba gobierno pa haci y pa regla tur cos. Nos como hendenan tambe, nos como un pueblo, yes, nan tin nan pa manage, corecto, pero nos tin cu cuida nos mes. Y duna inputs, right? Corecto, y duna input. Exactly. Bo pone un rotonde of un, ok, kinan mester, ban pone kinan tabata tin un cruzado un tempo. Kinan na e caya, riba e caya aki. Awo, imagina bo constantemente ta tin un accident, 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 accident y un hende no ta reacciona y nada no ta pasando. Na dado momento, imagina bo nos tabata tin un version of direct democracy in place. Ora nos mes como pueblo ta bisa, "Conchale, nos tabata tanto accident, alright. Gobernantenan, esaki ta un propuesta. Propuesta, por fabor, pone un rotonde of un traffic light akinan." Por ehempel. You understand? Y nan bo tin public participation pasobra y nan bo tin public participation y ta un public participation cu ta, como ta bisa? Bo ta wak cu it's, how you call it? Public participation and awareness and action in practice. Cu bo comprende? Dus cu nos ta bisa, "Ey, nos ta coge accion bisa, ey, nos mester di esaki, esaki no cu bo tin cu Warda, no un cu bo hende tin cu inventa. Warda, no cu bo tin cu kiko of cu Bo ta bay zeur riba Facebook pero no hasi Zeur riba Facebook ta un steps. of bo ta bay contact e brothernan. Ja, tambe tin. Ah, ariba 24 hours anto pa nan bin constantemente keda, no, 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 no. Of media, no, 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 no. Nos mes ta supposed di bisa, "Ey, boso kiko, ey, nos mester dje koki, skibi nos legislacion of nos propuesta. Hey guys, bij deze." Pero, bo sabi, obviamente mi no por papia pa tur hende pasobra by all means mi no conoce tur hende y mi no a mak mee tur hende. Mi por papia pa e bubble cu mi ta hinca aden. Anto esaki ta un di e tipo di cosnan cu mi ta trece hopi dilanti ora cu mi tin sesionnan cu diferente grupo, dus sea si ta mayornan, sea si ta educadornan, mi ta mak esaki mee door di fundacion, por ehempel. Toevallig mañan nos tin un forum pasobra cu nos ta importante pa por provide informacion cu nos ta haña ta relevante pa e grupo aki, right? Pasobra si e no ta e buzzword e eleccion aki, dan nos no ta tende kico por ta ta posibel, views on it. Pero un dje cosnan cu mas mi ta haña fastioso ta cu ora cu mi ta meet cu mayornan, etc. Ja, como voorzitter bo ta bira un dumping ground eigenlijk pa hendenan dolónan y mi ta comprende mi rol hopi bon na e momento ey tambe. Pero hopi lihé mi ta pone un spiel nan dilanti tambe, anto bisa nan, "Conchale, ami no ta mak mee tur locual cu boso ta mak mee y by all means boso tur tin experience nan cu ta unique to you pero so similar on a systematic way. Pone riba papel." Esey ta cu Aruba, Skibi un Aruba, carta. Wa, esey ta un otro cos di nos pais cu atrobe esaki ta manera bo bo mes ta bisa, Carolina, esaki ta djis ami mi punto di bista como un conscientious non-voter cu cu ta aware y cu kier un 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 cambio. Pero Aruba no gusta lesa. Aruba no gusta skibi. Nos no gusta mester problema ta tampoco. honesto cu nos mes. Nos no gusta, well, nos gusta conflicto si nos ta anonimo. Si nos ta Nos ta gusta anonimo, tira piedra cu sconde man. Nos gusta nos bada gusta bada. Nos no gusta bada. conflicto. Nos ta traha nos fake account riba Facebook, nos ta bula bai riba e plataformanan grandi riba social media, nos ta keda buta come aki come aya y asina nos ke purba yega no, pero guys, sorry, asina bo ta bai yega leu lihe, bo no ta bai yega leu, ah, bo ta bai yega niun kaminda lihe, sorry, laga mi rephrase, yeah, bo ta bai yega niun kaminda lihe asina. Dus nos nos tin ku, mi ta kere. Mi ta sinti lo ta wise pa nos kolektivá nos mes i i ya basikamente purba at least pusha pa e legislashon ami ta sinti esei pa mi ta e punto pa e legislashon di pa hasi referendum ariba Aruba legal pusha pa esei por pasa. Hopi ta bai bisa si pero. Bish, bo tin ku vota pa esei pasa. No, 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 no. E legislashon tei eiden kaba. Si nan eidennan kier a pas'é, nan lo a pas'é di rato kaba. Ami tin ku bai vota. Nan ta eiden konstant, tòg? Si nan kier partisipashon públiko, nan lo a pas'é kaba. Hopi hende gusta hasi non-voter boeman, no? En espeshalmente na e sistema, na e hecho ku nos sistema elektoral ta rigged asina. Mi ta bisa rigged. Asina ku e dos partidonan mas grandi ta esunnan ku ta haya e restzetel. It's it's rigged like that because again ora ku nos a transition di Antillas pa Status Aparte it was you know it was already put in place you know ku E dos, e tempo eigenlijk e tres partido mas grandi, pasobra PPA tambe ta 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 grandi. Mi no ta papiando di 86, mi ta papiando eigenlijk di tempo ku e prome referendum a wordo hasi pa nos sali, sali di Antillas. Yes. I despues nos a disidi di adapt or or ban pone asina aki, di neem over e sistema electoral ku ku restzetel, ku obviously e dos partidonan mas grandi ku nan sa ku nan lo a bai den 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 gobierno, nan a regel i. Basicamente it makes them, it basically puts them in government for perpetuity. That's what it basically does. Pasobra cu bo no vota e ta bay straight pa un di esunnan di mas grandi. Odd, oddly enough, bo sa ki mi ta haya straño, I know it's a little bit maybe mi ta kere un tiki fantastico of un tiki pret pa pensa asina, pero e pret ta. Ora bo ta den parlamento, ku ora bo vota pa e persona representá bo, no? Ora ku nan ta den parlamento pa representá bo, ora di vota, ora ku nan no ta ei, e voto por ehèmpel no ta bai pa esun ku tin e ya mas e e e e máksimo. No, no, Bo no. por asina ki si ta ya ta mas Juist. no, right? No, e ta bai pa. Pero when it comes to the public, when it comes to the public to vote for a representative, e ora si e e regla ei ta. Ta in place. So yeah, basically um yeah that's um that's the situation we are in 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 a nutshell. Again um non voters get a lot of flack you know but again e ta depende tambe um bo rason tambe no. Si bo dicidi gewoon no ami ta bay bo sa djis pa gewoon lanterfanter pero ya si bo tin un causa para patras. E ora mi ta kere ya bo derecho di vota ta mesun pisa ku bo derecho di no vota. E ta, of course, e ta, mi ta kere ku nos mester rekonosé e e diferensia entre duty i right. Vota ta un un derecho i no un un deber. Anto esei kier men ku obviously bo por kies pa hasiel of no hasiel. Pero ya manera bo ta bisa si bo ta desilusiona ku e sistema as is in hoeverre bo ta kontribuyendo eri tambe bo sa na e e status quo ku bo no lo kier. Anto. Mi ta haña moeilijk pasobra con e proceso di resitos ta hinca den otro tambe. Mi ta sinti cu den e ultimo luna, ora e pregunta aki a worde puntra na diferente politiconan, el a worde splica den hopi diferente forma. Y e no ta un direct, e ta poni den otro, cu obviously e lo benefit e partido grandinan, pero e no necesariamente lo kier men esey, right? Dus e particion y por ta e dos partidonan mas grandi awor aki bay ta diferente cu dos partido grandinan aki 10 aña. Who knows? Who knows, right? Pero por tal ta bon pa bo splica hende con abo por ta ok cu e fact cu como non-voter cu no ta di acuerdo por ta cu e tipo di politica cu nos ta hiba, etc., bo ta contribuyendo toch na e sistema ey. Den ki sentido? Dus cu bo sa cu bo voto ta bay end up den e berekening ta beneficia e partidonan grandi. Dus e no ta cu bo voto directly ta bay bay. E no ta mane, ah, pensa, shen hendenan cu no a vota, no sabe partinan entre dos partido mas grandi. No, E no ta no, no ta traha asina. No, no, correcto. Pero e ta ora cu e berekening ta ora Ta hasi ora di hasi, tur e votonan cu Correcto. At the end of the day, e formule toch e ta ta beneficia. Si, paso e resa sa testa ko right? Anto, si bo tin un majority, e ta bay pisa mas, no matter what. Dus bo norm ta bay just shift. Anto, dus e no ta cu directly bo ta regalando bo voto, mane hopi hende ta No, kere no, e ta. no, Pero, correcto. pero e ta contribui na whomever tin e pesonan mas. Con bo ta, mi no Sorry. ke bisa justify, pasobra mi no ta necesariamente bo mester justifica esaki, pero con bo ta splica hende cu por ta den un situacion cu, oh, mi no ta sigur pa ken mi ta vota, anto nan ta pensa, ah, na mi djis vota for the sake of no tira mi voto afo. Anto cu bo ta bisa nan, pero no voto no ta tirando bo voto afo, of e no ta bay, pero at the same time e ta contribui na e formule si. How do you make peace with that? Con bo ta, yeah, si. Just bisa wak. You do you feel like voting? Yes. Go vote. Do you feel like not voting? No. Okay, don't vote. Nothing pa mi, ami ta over the like stigmatized and stigmatized. Wow, mi tin amigonan cu ta, bo sa, deep deep den, bo sa, politica, bo sa, fanatico, cu ta, bo sa, tin nan cu, bo sa, cu sa subject matter basta bon y tin nan cu ta just fanatico fanatico y mi m'a papia cu nan, m'a pone asina ki nos a bay den dialogo y den discusion, pero at the end of the day mi ta splica nan, guys, ami no ta, bo no por roba mi uno como woman y you can't blame me at the end of the day for this particular, for the pa e situacion. Of e outcome. Y e outcome. Na final di dia, alhoewel e ta mustra cu, hey, ta pa mi via bo partido no a gana of ta danki na mi bo partido gana, na final di dia ami no por ta total y completamente responsabel pasobra atrobe mi punto ta esaki: e participacion di pueblo, as in pa tin un participacion directo, no t'ey. Si esey no t'ey, e ora ey ami no por vota. Si esey t'ey, si e legislacion wordo pasa, manera ta bisa, si e legislacion di referendum wordo pasa den parlamento cu nos ta pro go pa un, ami lo yam'e un combinacion di representative direct democracy, ey, thumbs up. Beach ta da su voto ja of nee pa cualkier situacion practico cu tin cu ta influencia nos comunidad, nos pueblo. Sigur sigur cu si. Apart di esey, mi gewoonweg, ja, no, mi no ta participa, mi no ta participa y ja, mi no tin gana di participa. Si abo ta sinti, bo tin e confiansa, abo ta sinti, honestamente, it sounds paradoxical, right? Pero si abo ta sinti, bo tin e confiansa. Den nos sistema elektoral i bo ta sinti bo ke bo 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 kier bo ta sinti tòg wèl ku bo ke place bo voto pasobra bo ta sinti tin un hende ku ta komprondé bo ta ei Carolina bo ta ei it's the weather huh yeah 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 no pero biniendo back si bo ta sinti ku tin un hende ku ta komprendé bo ku bo ta relatá na dje ku ta relatá na bo ku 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 tin bo kousa at heart by all means man woman go ahead vote. Dus si mi por sum it up un tiki a tu por ta simplified oversimplified maybe abo ta sinti mas oké ku e of no ku bo mester sinti oké no pero pero bo keuze ta mas ku mi no ta kere den sistema as is right now no no ta no ke men ku bo no tin ruimte pa kere den djele den futuro pero awor aki no bo no ta haña un hende ku bo ta align sufisiente ku nele dus bo ta mas na pas ku e ban pone asina e e outcome, e e consecuencia di no voto cu bo ta cu e consecuencia di por ta consecuencia interno moral di bay vota toch just for the sake of voting cu un hende cu bo no ta fully aligned. Sea, e e parti di lesser evil mi no ta kere eigenlijk e ding. Tin hopi hende cu ta bay tras di nocion di ah no, the lesser evil, ah no pero eh no e ta un tiki mas miho ke esai, ah no esaki ta un tiki mas pió, no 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 ah ah ami esei ta gepasseerd station, no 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 yo ya te viejo pa eso. Ok ok mi ta haña mi ta haña very interesting in the sense dus pa pa scucha esei no pasobra y por ta there might be people listening cu ta struggling un tiki cu esaki tambe anto mi ta mi tin this this rule. Fe ora ku mi kuminsá vota anto e tabata un running joke den entre mi mayornan for the longest time ku nan tabata bai vota anto sa nan ta bin kas despues anto nan ta hasi joke nan ta manda dus pa ken bo a vota anto mi mama semper ta bisa mi tata manda you'll never know pasobra bo no tabata tei nan ku mi bo sa anto it is true by all means you will literally never know e por bisa bo den bo kara mi a vota pa tal hende and you will literally never know anto ora ku ami a kuminsá vota anto bo sa hende ta puntra bo no. Dus pa ken bo tin vota of pa ken bo a vota? Mi ta cuminsa na manera I I'm not gonna tell pasobra cu mi ta bay tuma mi mi derecho di di tene ese secreto serio. Anto pero tambe pasobra e ta duna mi ruimte den nos cultura y mi sa cu bo no mester bo no mester guia bo mes a base di external things pero e ta duna ami ruimte y paz mental cu bou tur circunstancia Mi por ta critico di tur cos y cu mi no ta sinti mi pressured in any way pa maintain un line of thought of whatever, cu mi por cambia mi decision bo sa next election of algo asina sin tin cu duna splicacion pakico. Anto I really like that. Mi ta gusta e feeling di no tin cu splica esey y no tin cu splica tampoco pakico mi a kies XYZ, right? Anto mi ta kere cu cu esaki ta algo por ta tambe por ta un contributing factor cu por duna hende hopi anxiety cu si bo ta sinti cu oh my God I have to anto eri bo tin cu bay mi sa por ta bo ta end up ta overweeg lesser evils e ora ey anto eri riba dje mi tin cu bay hustifica mi lesser evil choice e E ta duna hende hopi emocionnan cu I don't wanna say it's not that serious, paso by all means nos government ta very serious. E ta serious, e ta serious, e ta serious, pero esey ta parti di di stigmatization cu mi ta papiando di dje eigenlijk, no? Esey ta parti cu bo mester as in e ta un ob like as in come hell or high water if you don't baka maluku ta bin come bo or some stuff like that esey ta e e e gevoel e ponencia y e feeling ey esey ta loke mi ke men ku wordo internalisa aki na Aruba that's why there for a lot of people pa hopi hende aki na Aruba no tin otro otro opcion ku ta democracia representativo. Nan ta sinti cu that's because of that feeling cu si Pasobra bo bo ta no imagina bo nan ta you know? sinti asina about choosing representatives anto eri bo ta end up ta stel voor nos ta end up ta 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 hinca referendum den otro. Anto den e coming ban ban duna e 2 aña tu duna Jesus, no, un wow, lei. That's wishful thinking. Ban bisa e hendenan ku ta bai yega parlamento, nan tur a bisa ku nan ta pro referendum to some extent. Dus nan ta bai To yega some extent, parlamento. no. Bawak, bawak e show Si, nan si, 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 tur si. a bisa ta pro. P'esei, Nan tur. Anto nan ta tin splikashon nan, dus mi ta, p'esei mi ta bisa to some extent in the sense ku nan ta bai porta tin ku tui ku tiki aki aya, ki ora si, ki ora no. Ban bisa. Ban duna e 2 aña ku nan ta hinke den otro bon, anto plus un aña mas ban bisa pa e whomever tin ku koordiná e actual kos Actual hinke kos, den otro. Juist. As a collectivist culture, unda ku nos ta biba di kiko esnan rònt di nos ta pensa di nos, anto ki impakto mi desishon ta bai tin riba that collectivism. Dus if I do the wrong thing, mi ta bai get outside some way, right? For mi famia, for mi group of friends, na trabou, mi ta get put into the doghouse, whatever, right? Nos ta funshoná asina, nos no ta individualista komo kultura. Korekto. I nos ta straf hende duro for things ku e grupo ta disidí ta right or wrong. No, no moral, no, no lei, no. E fan E base, grupo si. Ta disidí, whatever group you're in, ta disidí ta right or wrong. Awor nos bai tin un referendum. Anto, eri, bo individualist brain, hopefully tin ku bai kick in at some point. Anto eri, hende tin ku bai make decisions di un forma di pensa ku nan no ta accustomed to. They're gonna have to think for themselves, yeah. And we're not used to that. Nos no, No. nos ta akustumbrá na esei, no. No, komo kultura no. No. Dus mi ke play devil's avocado for a little bit. Awakati, ban. What if e choices di politicians nan no ta as evil as we think it is? Not to introduce referendum, pero pasobra ku nan ta komprondé nos kultura asina bon ku nan no ta kere ku nos hendenan por karga responsabilidat ei. Anto to what extent nos ta bai laga hende fail, although nos sa ku nan ta bai fail, pero nos ta bisa boso kiko? Bai numa. Manera bo ta sinti ora ku mucha chikitu, e tipo di parenting ei, ku bo ta bisa, ah, sa, porque subi riba e pal'i mango i toch, anto ora el a kai kibra su brasa, bo ta wak, pero bo no kere skucha toch, pero m'a laga bo hasi, en bes di manera bis'é, no, bah'é, bo ta bah'é for di mata, right? Tin choices. To what extent por ta nos gobernantenan ta bisa nos ta asina juist in touch, right, ku nos kultura, whatever, nos komprendé nos hendenan asina bon, ku nos no ta kere anda kapabel di por make the right decision si nos duna nan e ruimte ei? Ah, mi ta sinti nan, that's the main reason pakiko nan no ta Nan no ta hasié. hasié. Pasobra atrobe nan ta sinti ku wak, ku wak, pueblo, please, no no tuma mi na malo. These are not Read facts, nan ta host and guest between opinions. the lines, okay? Nan ta pensa ku pueblo ta dom. So, again, one of the recurrent things is the masses are dumb. And again, nos touch base, the individual thinks. So, nan ta sinti ku, okay, no, nos no por laga masa, masa ku desishon, nos no sa nos kultura, nos konosé nos Venga, nos kultura, den problema. No, venga, nos den problema. Pero, yeah, kinana ta kaminda, ami ta bisa, okay, mi tin hope, mi tin speransa. E nan mi parti un tiki idealista ta kick in. So te ook de riba realism. E nan mi parti idealista ta kick in, ta bisa boso kiko no. Mi tin speransa paso mi ta wak toch ku komo rubiano, den rubiano, nos komo rubiano nos tin inteligensia. Wa, rubiano no ta kens, rubiano no ta bobo, rubiano tin inteligensia. Rubiano, wa, esaki ta, atrobe, esaki ta tiki ko. Rubiano tin ora ta un tiki floho. Ok, no ta mami na malo, shonan. Nos sa ku nos ta un tiki floho. Pero inteligente i sabi, sigur, sigur ta e building blocks di rubiano. I mi ta kere ku na final di dia e manera bo ta bisa e individual side, una bes ku kick in, e ora nos ta bai, komo ta bisa, turn on that thinking knob i bisa boso kiko no, ban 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 wak koki, ban wak koki di banda ki ángulo ki, ban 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 sinta pens'é, ban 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 pens'é, bou di un pal'i kuí mes, un gana dominó, ki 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 bo ta ban ban pens'é, ban ha ha. Ban pa ban ban pensa. Ban papia, ki bo ta tal tal paso ta Ta asina, Ta hende ta asina. yega na, of course, na thoughts anto desishon nan anto. Wa, ta asina movimiento nan a kuminsá. Ban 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 ta honesto. Tur e movimiento nan, tur e, I would say, E action, e driven, e drive, e movements ku a sòru pa nos ta kinan awe, ku nos tin nos aparte, nos ta outónomo, kiko, all that started like that. Started with a thought, bo pa, bo sa, with the driving thought of the individual. Hear me out, crazy Hear me thought. out, exactly. So, I think we need just to, we need to, nos tin ku, ban pone asina, tap in to esei I para tin, atrobe. Tin menos miedo di what might come out of it. Mi ke tambe nos ta tiki miedoso komo kultura. E risiko, ja? Yes. Si, nos ta risk adverse, for sure, for sure. Sin risiko no tin reward, esei no sa. Sin risiko no tin reward and again, nos tin hopi, I would say, we have choices. We can't say one, ban pone asina ki ora di taira, so, tu, tu, no, ta un taira ta buta, ta un taira pa tur tereno, ta un taira pa tur, kon ta bisa? Pa tur surface. Un taira pa acera, un taira pa, sea, berdad, un taira pa acera, un taira pa acera, mes un taira ku bo ta usa pa acera, bo ta bai us'e pa off-road, e ta gasta lihé. Bo ta komprendé? Si bo tin bo taira pa off-road, bo tin bo taira pa acera, hey, you use what fits, and you roll with what fits. And nothing is finite. Dus as in, nothing is final, sorry, not finite. Nothing is final. Dus you have choice. Bo tin e eskohensia. By the way, sorry pa e code switch, Shonan. We do lots of code switching here. Nos kansa boso kabes. E kuenti papia ingles aki ay mi sa. We do this here. Mi ta kere tur hende ku ta tuning in a kustumá by now. Si, no, no. Mi ta un comment, pero nos por handle. Wak, laga mi bai riba e code switch un tiki. Shonan, e motivo pakiko nos ta code switch na ingles ta eigenlijk algo ku a propagá den nos kultura. Temponan aya nos tabata code switch na spañó. True. E hendenan mas grandi ainda ta hasié. Bo ta komprendé? Hendenan tambe ta hasié. Bo sa dikon? Pasobra esei ta e media ku nos tabata wak i ku nos tabata consume. Awoki nos ta consume kos na mayoria parti na ingles, ke ma ingles ta bai bira e ku nos ta code switch mas lihé na dje. Ora bo, nos ta polilingua, polilingual, kuatro idioma nos ta papia na Aruba, so no tene miedo di ekspresá bo mes den tur kuatro, please. Mi ta bai hasi Bo ta un sabí, bo ta rubiano, bo ta dòm. Bo no ta Mi ta dòm. hasi un soundbite Jacoski. Beetje just pa bo sa, mi ta bai hasi un soundbite. Anto, kada bes ku hende comment ku mi tin ku stick to either or language, mi ta bai play esaki. Anto mi ta bai just pone un disclaimer su tras ku bij deze mi ke rekordá tur hende ku papiamentu ta mi di kuater idioma i mi ta ègt hasi mi best shonan. Anto, mi ta sinti mi ta papia hopi bon papiamentu si mi focus. Dus, give me a chance. Pero na mi pasa over un tiki riba algun di e preguntanan mi ta sinti tin di nan nos a contesta den nos conversacion. Pero tin di nan mi ta haña interesante pa nos bai over di nan. Ja, eigenlijk e un di e preguntanan ku mi a wak a bin dilanti un par di biaha ta ku si bo ta partisipá den sosiedat di otro formanan. Dus mi ta kere, ja, si mi lesa un di e preguntanan ta bisa si bo, does he participate in other civic engagements that he feels contribute more meaningfully? Bo a menshona esei un tiki, pero mi ta kere hende tin des idea ku non-voter ke men ku mi no ta worry ku kiko ta pasa riba e pais ki. And some people might be, no? Some people might be that. Some people might den mi be that. Kaso no ta asina, si no. Pero por ta bo por splika un tiki di esei. Dus bo civic participation outside of politics in this case. Wak, manera mi bisa m'a traha ku diferente instancia throughout my trajectory as a cultural laborer, throughout my trajectory as a obrero cultural. M'a traha ku, por ehempel, m'a duna workshops na un di nan tabata na e, kon yama? Centro Colorado un tempo pa e adictonan ambulante ku tabata ku ta rehabilitando nan. M'a traha tambe ku, un tempo di e Women's Club tambe m'a hasi presentatie pa nan. Universiteit van Aruba, m'a menciona tambe ku mi tata tin workshops ku m'a hasi ku nan. Si mi no ta hera tambe ta kòrda kon yama stichting awoki, si mi no ta hera awoki ta yama awoki ta stichting, stichting hunto. Tambe muchanan ku tin dus di menos, how you call it, tieners no, troubled teens. Duna nan workshop di, ey by the way workshop ta di skibimento no, dus di skibi, di expressie, den como ta bisa, den manera di expresa, poesia, prosa, cosnan asina. Kico mas mi a haci? Mi pensa. I bo ta yudando informá nos mes tambe durante e politica awor aki. Dus even though ku bo no ta por ta bai vota of bo no ta bo no a vota hopi aña, bo ta creando ruimte si of yuda crea ruimte pa nos ta informá si, which I think is also a form of civic engagement, right? Pa hasi pa hasi informashon aksesibel na hende. Ami ta wak esei komo algu sumamente importante, si no mi no lo tin e show aki. Pero pero I think I think that's an important way of civic engagement as well. Generating, making a dialogue, no? Yeah. So, esei ta, hopi, hopi importante tambe. Pero, yeah, as I said, mi ta, manera mi ta bisa, mi ta un cultural laborer, so basically mi ta tur, tur kaminda i niun kaminda. Ultimamente mi ta bezig tambe ku, manera mi bisa ku un touristy, cultural touristy segment, yama Sly and Snide Tour Guide. Tambe e ora ariba nan mi ta papia un tiki di historia y cultura di Aruba, mas tanto historia y cultura di Aruba y ya ta na ingles claro pa por informa nos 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 turista, nos bishitantenan, pero den dje tambe tin informacion sigur sigur cu cu ta hopi valioso pa nos como local, informacion cu kisas nos no ta na altura di dje y nos no ta worry pa busca tambe y nos no ta worry pa busca tambe. I esei tambe mi ta bezig kuné. So, I'm busy with a lot of stuff. I e konan ku mi ta bezig kuné hopefully atrobe mi ta spera ku e ta sufisiente pa kontribuí ku e kresementu di e kultura di Aruba uno i sigur sigur e awareness di e balor di nos cultura. Esey ta un trabao in a nutshell. Ok, ok. So mi ta spera cu boso pregunta ta ta contesta. Awor mi tin, mi tin, mi tin, mi a pasa questions, dus mi ta bay. Question away, question, mi ta bay pur un rapid round. Mi ta probando di mane go through them anto wak kico nos a contesta caba. Pero hay un par di spicy questions tambe. Mi tin e mana spicy pasobra tin ora tin di mi followers nan ta. Mi ta gusta nan, mi ta gusta nan, anto nan ta critico, I love it, y by all means mi a create e safe space ey pa nos por ta critico. Safe space. Dus, mi tin dos pregunta spicy, mi ta bay puntra e prome awor aki, anto un di nan ta si bo ta haña bo tin derecho di opina riba decisionnan cu ta keda tuma pa gobierno as a non-voter y dicon? Yeah, si, uno. I'm a citizen, mi ta un ciudadano. Dos, mi ta paga belasting. So yeah, mi tin tur derecho habri mi boca tanten cu mi ta paga belasting. No serio e argument lo ta cu si bo no ta paga belasting bo no lo por tin un opinion? Si bo no ta paga belasting y bo ta contribui, Bo semper tin opinion. Ok, ok. Sobra mi por imagina cu tin hopi hendenan eyfo den e non, tin un nomber p'e manera, non-regulated economy. Ora bo tin direct y indirect, indirect taxes, no? Si. Ora bo bay supermarket bo ta cumpra bo cosnan, bo bay unda cu bo ta cua tienda cu bo cumpra bo cosnan, BBO, bo ta bo BBO ta ingericht, so technically, indirectly, you are paying some taxes. Ok, ok. Either way how you put it. Hasta e personanan, por ehempel, indocumentá, so that's also an issue, nan bai, nan ta bai supermercado bai cumpra nan conan tog, awel, nan ta pagando BBO indirecto. Pero nan ta pagando si, di un manera of otro. So. Ok, anto e otro pregunta, mi ta kere, bah, sort of contestá, pero e ta puntra si bo ta haña ta eerlijk cu bo por usa e rechtennan di pais Aruba. Manera por ehempel un AZV, sin cumpli cu e deber como ciudadano di vota. Pero mi ta kere nos papia un tiki di manera difference between rights and duty. Si mi ta, si claro, mi ta mi ta trahando toch, mi ta trahando, mi tin un trabou como un tour guide y tur luna nan ta kita nan ta kita AOV, AWB. As di tur kos ta wòrdu kitá dor di dje tòg. Dus, Bo ta kontribuyendo na e pòchi, mi ta right? kontribuyendo na e pòchi kon ku bo wak e. Dus. Sí, sí, sí. So, yeah. But that's the thing though, wak, hopi hende tin e argument ei. De, pa nan, the main argument is if you don't vote you ain't got nothing to say. Well, I'm sorry buddy. Yeah, nos ta, nos tin something to say, atrobe, nos ta contribuyendo. Despues sobre nos no ta haci uso di derecho cu men nos no tin nada di bisa of nos no ta contribuyendo. Nos ta contribuyendo, ta gewoon nos a cansa, nos a fada. Y yeah, that's basically it. Anto, tin un pregunta cu nos a contesta of cu bo a contesta cu tabata si bo non-voting lo conta pa bijvoorbeeld referendum tambe si lo mester pasa, pero mi ta kier bo ta hopi duidelijk den cu bo ta bisa, bo sa, who knows, por ta bo no ta bay vota pa parliamentary elections lang, pero cu referendum ta algo cu bo lo echt kier participate in. Sigur cu si. Si. Sigur cu si. Esey lo pasa. Mi ta sinti atrobe, mi ta sinti un direct democracy, un version of un direct democracy ta mas aanpassend pa mi, pero ami ta ami, atrobe, mi no ta aware, mi no sa ken ta pensa e mesmo manera cu ami ta pensa. Ami ta por ta e unico persona por ta bisa, "Oh, bo kico, mi no kier do mee unless tin un full un participacion di pueblo." Esey lo cambia bo opinion pa parliamentary elections tambe? Bo ta kere cu si esey pasa, anto bo por participate riba referendums, por ehempel, bo lo ta mas inclined pa kier participa den parliamentary elections tambe? Of bo ta kere cu there is no getting you out of that? No, mi ta sinti pa parliamentary elections, honestly, wak. Si acaso nan instate a referendum law, lo bisa, okay, mi lo bekijk door de vingers. Anto bisa, okay, yeah, all right, that means to say you really take the people's, I would say, vote into consideration. You really want participation of your people. Si mi sinti esey pasa, awor mi bisa, okay, great. Mi lo ta willing pa bisa, okay, let's do mee na e parliamentary elections. Zolang cu referendum t'ey y zolang cu e referendum por wordo, I would say, ingeschakeld whenever there is a great necessity to schakel it in. Which I Tipo, e idea no ta cu nos tambe usa pa tur cos, pero No, e idea no ta cu bo ta un referendum tur luna. No, that's not the idea. Pero at least cu e t'ey cu e ta presente, cu e oportunidad t'ey cu ta presente cu por participa. And again, ami ta sinti referendum y again of un version di direct democracy practice, dus like practice e mas. Dus ora mi bisa den practice, mi ta papiando di our day-to-day lives. Mi ta best wapa fo as in, mi ta keda focus back ariba e caya, keda tonde, things that we need in our day-to-day lives cu tin cu pasa. Manera un, por ehempel, un beheer di waste, especially wastewater management. Yeah, man, my goodness gracious God, esaki ta pasando, pero wastewater. Mucho hende, mucho hende. Mucho hopi hende y e grid no a wordo cuminsa adapta and we need to do something about that. But that's sidetracking. Si, no, paso, mi ta papiando dje, paso, poco dia m'a pasa dilanti, mi ta cu tur, cu gas, cu tur e cone, anto awa yobe, anto nos mester pasa dilanti Royal Plaza, anto yeah, for that entire block is just wastewater. It's not rainwater. Y e gas nan they're like, "Okay, that's not rainwater." They realize real Yeah, no, that's not rainwater. Don't step on it, please. Just kind of shimmy to the left. Yeah, e ta berguensa. E ta un berguensa. Pero, yeah, we are where we are, and as we, you know, we, I think we plan as we go. That's what it feels like. Anto, tiki mane, It feels like we plan as we go. Reflective of our culture as well. She's cool, it has the real impacts long term. Anto, yeah, nos lack of planning ta coming in, it is showing its true colors. Anto, yep. Lack of planning, lack of data gathering, lack of data updating, updating the data, e lack of data availability. As in, the where is the data? Oh no, the data is on some obscure website that has no traffic that nobody knows about. So you know you Bo no, bo no sa, you have no idea. You have no idea. And that's also one thing. Statistics and data, we do need that. We do need that. Nos ta riparando ku it's coming to the point that we do need that i a base di esei sigur sigur esei lo yuda pa establece un, como ta bisa, un direct manera di Nee, mi maar quiero bisa. Pasobra bo mester tin data e ora pa bo por I sa us'é, no? I Dus sa mi ta us'é kere, pa bo por, mi ta kere ta bai ta so un proceso di esei tambe, no? Ku Juist. It's no big. solamente hasi accesibel, pero make it usable, pasobra bo por bisa mi, ah, data ta accesibel, anto ta completely mane unusable, anto eri mi no por hasi nada ku nele, Juist. bo sa? Paso e verwachting ku tur ciudadano bo sa tin un background in statistics anto por handle raw data ta unrealistic, pero ja, esei por ta un manera pa overwhelm hende tambe, no? By all means. Pero ke mi ta sinti, si mi wak e preguntanan ku nos a kontestá mayoria di nan, i ja, eigenlijk hende obviously bo sa kier a sa dikon bo no ta vota i kiko lo change un opinion pa bo, anto mi ta kere manera bo a bisa bo ta un non-voter, diferente hende ta driven by different reasons of being, bo sa, voters or non-voters, anto so yeah, it's your perspective. Pero un pregunta ku tabatin ku a haña interesante of mas funny ta ku bo tin un par di simannan hopi druk, ta papia ku asina hopi politicians, asina hopi diferente hende, bo sa, bo sa get to ask questions nan, abo get to ask questions nan. Bo a sinti throughout these weeks, i please do not name names, pero bo a sinti throughout these weeks ku bo por a skucha un hende, anto bo a sinti un "huh" moment ku manera bo por a connect ku un hende in a way ku maybe you didn't expect, anto no sa e number, pero mi ta just wonder si you had that moment during your interviews. And it's okay to say no, that's fine too. Honestly, ku mi lo connect, ku mi lo bisa, ku mi lo benta mi voto p'e. Not really, because mi konfiansa again, I don't, mi konfiansa no ta. Pero ku a impress me as in, den sentido di, okay, so okay, you're not regurgitating the same blah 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 that your colleagues. Your exactly that your colleagues and your huge political party keeps regurgitating and repeating, which I found, wow, hey, this person, and te como puntre ami mi no tin kuero di kara, no tin ora i mi hon puntre di kon bo ta riba e partido polítiko aki, bo ta bo ta mustra bo manera ku bo ta papia, bo ta hopi kapabel, bo sa bo stuff, bo ta on. What are you doing here? Bo sa, no, e polítika na Aruba, and especialmente when it comes to the two big political parties, there is a lot of many ties that bind, and it's very interesting pasobra e kos aki no ta un kos ku a kuminsá eigenlijk ku political parties now. This is like something that's generational, and it reflects itself now between these two families with the political parties. It's very culty and obsessed with Very cult culty and behavior. Factional too. So by all means, Yeah. I factional fascinated tambe. By culty behavior, so I see it. Anto people appreciate it for what it is, right? Pasobra it's interesting. Yeah, it's by all interesting. means. I'm a history buff. Ami gusta geschiedenis, mi gusta historia, dus ami ta bai den dus den historia di nos isla, den historia di founding fathers. Si, bai na esena. So mi tin un idea, mi sa di nan historia. En e ta un historia hopi interesante i e ta eigenlijk duna bo e insight as to why we are here, how it got to be where it is today, and hopefully we can loosen up i gewoon move forward. in a slightly different direction. Pasobra bo mester nos gusta kos keda tin ora manera ke ta. So ban purba Predictable, toch of course, of course, of course. Bai den un slightly different direction. But Aruba is interesting. It is, it Politics is. in Aruba is interesting and has been very interesting. And yeah, then as I said before, pa mi forma parti di ami lo bisa eleccion, tin cambionan drastico cu mester tuma lugar. Y mind you, statistically, in your lifetime, den bo lifespan, bo por maak mee solamente 15 eleccion den full bo lifespan. And I like to use that statistic to put into perspective. Si bo ta kere cu den e 15 eleccion nan ey, bo vision Porque a cambio de un crisis que no, pero aha. Si bo ta kere den e 15 eleccion nan ey cu bo tin den bo full bo lifespan cu solucion nan na e problemanan cu abo tin of na e situacion uno, bo situacion cotidiano y e situacion di e pais en general por wordo resolvi. Nos tin den nos sistema te awoki mi ke sa nos tin awoki cuanto elections? I think like 12 or 14, something like that. So ainda nos falta halfway, nos tin halfway un generation. Anto ainda nos falta e otro half. Anto den e prome half ainda mi no a wak. E impacto E cu bo lo kier impacto cu wak. mi lo kier wak. Si, Aruba desaroya, Aruba a crece, mi no ta bay kita esey. Aruba ta tin diferente industria, pero na final di dia ta nos shownan, ta pueblo, ta e obrero, ta esunnan ka pusha, ka traha, ta nan ta esunnan ka hiba Aruba dilanti. Not necessarily the politicians. Got you, I got you. Y mi no ta in disagreement with that thought. Mi ta kere nos tin cu realize mas y mas kico ta den nos man, anto haci uso di e poder cu nos tur tin tambe como individuals, pero tambe den e forma colectivo. Y ja, dus organize, right? Organize, anto para pa locual bo ta kere den y do what you gotta do pa bo wak e cambionan cu bo ke wak. Bish, hopi danki pa sinta un rato cu mi, no? Na Conversa ordo. Riba un djasabra mainta. Na ordo. Sin desordo, bo mes sa. Nos t'ei, nos ta purba tant'e nos tin rosea. Spera cu hendenan e fonan a haya un extra wrinkle in their brain, wanneer nan ta bisa. Dus mi ta spera cu hendenan e fonan a haya un idea, un angulo, un invalshoek diferente. Y ya, mi ta spera cu tambe nan tin un idea cu no ta tur hende cu no ta vota ta djis no vota. Tin un razon su tras. Y No ya. ke men ku nan no ta worry ku kiko ta pasa riba nos pais. Mi ta Sigur kere ku no, nos tin ku sigur, move sigur, away di e sigur, thought ei sigur. tambe. Esei ta un otro kos tambe, korekto. No ke men pasó otro persona ku no ta vota, ke men bo no ta worry ku e isla i e isla gewoon, laga e isla pa loko. No, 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 no. E tin su motibu, e tin su rason. Pero atrobe, si abo ta sinti bo, bo kier atrobe pone bo confiansa den un representante, by all means, no laga ami ta esun cu tin cu ta demotiva bo pa bay haci uso di bo derecho di voto. Bay vota. If you feel it, do it. If you don't, you have the choice not to. Thank you so much. Danki na tur hende cu a tune in. If you caught this episode towards the end, do not worry. Bo por bay wak e back, scucha back riba YouTube y Facebook di Cool FM y di Sincerely Carolina. Riba djamarsa ta bay ta available riba bo favorite podcasting platform, be it Spotify or Apple Podcast. E conversacion di awe ta interesante. Mi ta kere cu, of mi ta spera cu nos por approach hendenan cu ta bisa bo cu nan no ta sigur si nan ta bay vota, cu nan no ta sigur, no solamente pa ken, pero si nan ta bay haci uso di derecho of no. Por ta un tiki diferente. Anto no ga ervan uit cu nan ta desinteresa den kico ta pasa riba nos pais, pasobra mi ta kere cu na final di dia nos tur mester por biba y drumi cu nos decisionnan cu nos ta tuma, y si un hende ta sinti cu no tin un hende eyfo cu ta representa nan y cu e decision ey ta bay laga nan tin peace at night, then so be it as well, right? And listen to what they have to say. I mean, mi ta kere asina nos por crea mas empatia towards each other, pero tambe comprension cu despues por yuda nos para uni pa cosnan cu nos si ta kere den hunto. Thank you to my awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Thank you to La Roche-Posay, to Gain, and to Total. I appreciate you so much. I will be here again. Ah, next week. Yes, I think I will be here again next week. Mi a caba di realize cu november tin 5 diasabra, anto usually mi ta tuma un break, pero mi ta kere mi ta bay power through pasobra, ja, falta tiki pa eleccion, so I wanna talk about it. Anto por ta december mi ta take a little break, pero I will see you again next week. Laga mi sa si boso tin un hende den mente that I should be talking to and what I should be talking to as we prepare to go into full voting process, etc. Anyways, danki and make better choices. Be nice. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM.